Kardom, neli Arun Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen. APHLC asong pen Dongmukak Assam Gramin Vikas Bank adung along ok kevai kachijor lapen Town Municipal Board election son ni aputhak sit-in demonstration kepadopon. Phre niphai 14 arni APHLC asong pen Dongmukak Assam Gramin Vikas Bank adung along son ni aputhak sit-in demonstration, ok kevai kachijor lapen Town Municipal Board election kepado derek aputhak lapen ke ok kevai kachijor kebat arat aputhaksi chesongponlo. Bangso along Rubising Ronghang pen mei chariponsi mei kepha alamthe thanpon. Lasonsi labangso amei along kachesong asong japo atum keningjepon ke social media along video langno keviral banghini aphan ta neppon serak nangji pusi kachesong asong japo atum pen sodak pen jongpon. Bangso sit-in demonstration along kachetongdun Central Committee pen APHLC ameiphu J I Kathar, Organizing Secretary Kursing Timung, Dipen Rongpi, Howraghat LAC ameiphu Suren Kramsa, Phuloni Constituency ex MAC candidate Dhoniram Timung, Mahamaya Constituency ex MAC candidate Robising Ronghang atum chetongdunsi kachesong mesen pen pachunpon. Dongmukak pen Arjun Hanse, Karbi Anglong News. Kachesong nangkok ke lapu helo, Municipal Board lapen Town Committee aphrang pen ado lapen aphi ako keseng thu ta do. Eson abang ke Municipal Board ha habit pethe ta seng baret. Samelangso tangho, Dolamara tangho, Deithor, Jengkha, lapen Borlangpher, habit ajo office anta kekim. Laheihui ke Sixth Schedule ajakong pen kapachari longledetji aphan la municipal area an, anke municipal area an ke keche atum si ke-ong mati di. Halatum la Sixth Schedule ajakong ka-avoid longji aphan, ka-avoid mane pisuiphak longji aphan, lapu jo. Suiphak pen kam keklem longji aphan si latum Municipal Board seng baret, Town Committee seng baret. La habit pethe, habit pethe ke keseng aron ave, akam ave, lasi la habit pethe keseng baret anke a Town Committee non pavethudet nangji eson lo, lapen la kedo-an a Town Committee, Municipal Board kedo-an ke election dodedet. Democracy ateng ke ningkan 5 henlo halatum ajakong kedo. Ningkan 5 litanglo pulote rat aning kehang pen le kachari kalilo. Lake democracy ke break lo, lake kapiphuk lo. La apot lake election abang do serak nangji. Dak Dokmoka sita do serak nangji pusi ka-demand. Lapen ke Manja ke hadak ke Municipal Board akam ave pusi ka-demand lo. Samelangso ta nangne pulo, Dolamara ta nangne pulo, Deithor ta nangne pulo, along along ta nangne pulo. Athema Sixth Schedule pensi run nangji itum adet ke lalo. Nanglitum kejongponji pu alamthe abang ke non immediately pen Town Committee abang election do nangpo. Do nangpo. Seta la-anchot kali la. Hala Town Committee kan kedodedet nangji athai ta pedo thuret. Pado thuret. Hala akam ave ke hala ke. Te la election, Town Committee election mai par-etlo ma ke non mat? Par-etlo, netum chini ke par-etlo. Kopi achiklo si do nangpo la, ne ahok pet ke. Ningkan 5 dam-etlo puke. Aphrang. Lapen extend thudetlo. Ako non ta ako ka-extend thuji pu. Lapu bodi. A term kejut ke mantura. Non November, December lo. La non ke extended pen ta. Extended pen ta non November, December kejut pu. Aphrang abang kejut thu-etlo. Aphrang ningkan 5 abang ke. Ningkan isi ako extend thu. Extend thudetlo. Lapu jo. Lasi extend baret pulote lake democracy kalidetlo ke di. Lahelo. Lasi do non, do nangji, netum APHLC atum haithorji pu lake pu kali. APHLC atum ta cherapdunpo election along ke. Lasi netum kipu. Lapen number 2 abang ke pirthe itum chini. Monit atum a-character le avedet te pirthe ke jat ta avelo. Monit atum abang ke. Character lost. Everything is lost. Jo hadak kepu. Everything lake. Town committee ta ale avelo lake. Council ta ale avelo. Autonomous state ta ale avelo. CM ta ale avelo. A-character jongsi avedetlo tangte. Anke non ilitum Karbi Anglong angbong, Karbi jasemet Karbi arloso atum aphan ensi, okarjang chot kali, sarpimar atum aphan ta ensi. Blue film kaselam. Blue film pu kachinilo ke di, a-ot-e pen kaselam. Lata hem arlo le chiklem joi kali. Rat atum aphan kapeklang. Lake, amen ke, hala keklem vek atum abang ke keche aso titi. Inut abang ke theklonglo abang iglun. Hala ke, lapen Rudrak si ke-i. Rudrak si ke-i pulote lake, abinong el hason ke RSS atum si ke-i lake. Lapen halatum di temple si kedam. Anke latum aning kehang pensi klemlo. Lapen kadokave aphan kapachiniji aphansi laso blue film selamlo. Kadokave aphan ta lobaret lake. Ako la halatum le lote te matlo ke lopo. Hadak jok ta anut kaprek avedet ke hala banghini vet ke. Hi ipi pe. Deithor Forest IB ahem along V-form akejoi pen keron asai kedengpon. Phre niphai krepho arni Deithor Forest IB ahem along V-form akejoi pen keron asai kedengpon. Labangso along aluhi aman apeng pen kachetongdun Dolamara Municipal Board Chairman Mongol Singh Terang, LACB members Jameson Terang, Deithor Ward Commissioner Sikari Terang, Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, Polling Team President Secretary atum chetongdun renti lapen pirthe athak monit atum kedo adim longle apatta ke dovek nangji. Jongsi longle apatta ave pulote bangle longle nangthijok pusitame pudun ta ajat ajakong ta avedet ason chemandetji pu mathaponsi Karbi Anglong Autonomous Council Higher Authority atum nangthanponsi lakha 26 constituency an sitame V-form ronpon laplo. Lason thakthaksi ladak lakha 26 Duarbagori constituency under Deithor Forest IB ahem along V-form ronponlo. Ladak Deithor area along ke nine polling station do. Lasi pini ke polling wise si ronponlo. Penap pensi polling president secretary atum pensi ronpon thupo. Lapen V-form ipak along 5 bigha ansi longle apatta form fill up pon longji. Lapen documents lake voter ID, BPL ration card, phone number lahai si chipidun nangji. Lasi longle apatta lake akejoi pen longponpo pusi ningjepon renti lapen 5 bighas pen abat pute tangka enpondet tahai pusi LACB members Jameson Terang ningjepon. Lasi local MAC anparta education in charge EM Richard Tokbi aphan ta choropon nangji. Athema lapuson keduk kelak atum aphan akejoi pen V-form keronpon thek apot puta ningjepon renti. News Desk Report, Karbi Anglong News. Terang, neliphan la Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan kep an ke la LACB member nangvai do. Lasi la CM sir kingsar ateng pen, tebe akosmat le teman ini sir mate, ini kan ini sir khat lo. Ini la form akejoi pen lo nang itu. So teng ini mitang pen danglo, kan committee chairman mo teng pen, akan lo teng pen lo kan committee tum bang si, atau form nang pen lo. Itum ronpon tanglo, si neli Karbi Anglong Autonomous Council lapen te la bikhekkoi ARO sir teman kechiningri lapelo. Tema neli ta lang-et chitherak serlo. Ne ba member nangpidet pen ningkan kep apa neli ningkan pho an klemlo. La-an a-form ke fill up ta nang anta nangchonche. Lasi non kevangji arni abangke neli ning kethe abangke la pini keronpon a-V-form abangke chokpo pusi ning thelo. Te labangso V-form ke mentu si fill up ponpo. Labang pini pen fill up et nangpo. Bisi la hopta isi angbong pachok et nangpo. Pen neli pudam abangke laso form kethan dam tame. La leader atum nangchetong pen hadak ARO office phir thon dam nai. Dorkar te photo chituli set nai. Ate pachok kedat titi latum. Lapen te isi alam dolang, lake ini BPL aphan. Chiri pho an ya kejoilo. Chiri pho pen apor an ke tax pinai pu alam do. Solo neli along ta do. Lasi mo la tax pinai pu pache nanglitum neli leader atum nanglopo. La WhatsApp along. To teng langoi, tax an si pinang pinang nema. Jongsi sir atum chingvai pen, jongsi piyok plot pute lake. Mi ongchot la. Sita hala council pen kipi a-notice lo. Si ningve angbong nangtum long-etpo. Akeder nai la hopta isi angbong nangtum la president secretary atum chipaduk anro. Phir up PM det na. Kethon dam ta chingvai sar arni si vel thon dam na. Ama hadak kepi kang ta ilitum leader atum halatum pen officer pen. Chipajir photo chituli sar na. Ante approve ta dopo, alon ta dopo. Ante te chokvekpo. Si te tini ningje sinam te anting ton kaulo. Kardom. Sarkuru Hanse me kachinghi bom ahut achoi me raplok pen amat ahiring tangrak pen areng ahu kesonang. Lakha 25 Nilip constituency keparlo pon Borpung Tarapung inut pherangke asai keklem abangphu a-osopo Sarkuru Hanse me kachinghi pen amat achoi along me kedun ur pen ajok abang an me keraplok ajok abang akeng anta me kecho amek saidelo. Lasi kesodet Sarkuru Hanse asarpi asarbura atum pen se kachelangdamji aphan pura KAAC local MAC Pabitra Rongpi, MLA Dr. Numal Momin lapen ke-ongdung kethe keding atum aphan nangrapvek tha pusi kesodet Sarkuru Hanse asarpi asarbura atum pen kachiningri pedopon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Thanji abang te, ibang ta avedet, amat lang sok dam. Ke oso si, kechiru ret ma pusi, ke ta langhi pen la chevang tonglo. Mai ke ha, ili tempi, kajui lo. Mane ta langbong chibi kangkok pen oso abang. Oso abang si, pini chiru ret lo, hang ret lo, mai ke neli ta langbong chibi kangkok amat, chidun phit lo ansi neli si, me kechipamep dunlo. Mane thempi asor ta tong thekthe ong amat, me pamep tong thekthelo, amat neli abang pamep en amat, lang chordut lo oso aphan. Lahenlo ke amek pachithar plang plang det abang.